Hola a toos y toes, soi Shiro Ichigo y vamos a cerrar esta temporada de Cosplay Presta visitando un poquitín un sitiu bastante especial, que ye el Celsius 232 en Avilés. Podéis atopar un montón de puestos y cosines nel Celsius, por exemplu, equí podéis ver el puestu nel que se faen les sesiones de firmes. Esti ye'l puestu de segunda mano, donde la xente dexa los llibros que yá nun quier lleer y cualquier persona puede venir y dexalos pa vender. Como podéis ver, hai un montón d'ellos y suelen tar a mui buen preciu. Mira, por exemplu, los güevos de Xuegu de Tronos. La verdá que esta tienda, por exemplu, tien un montón de cosines d'artesanía. Llámase L'Arcano. Y bueno, y por allí pel fondu tamién tien más cosines tipo steampunk y coses alternatives. Podéis atopar tamién figures, Funko Pop, peluches, pósters per equí, cómics, un montón de coses, xuegos de mesa. Como podéis ver, hai un montón de puestos y cosines que yá vos tamos enseñando. Hola, Ainhoa. Y podéis ver que nesta carpa tamién hai un montón de puestinos y coses, como puede ser pintura, cómics, llibros, un montón de cosines perinteresantes. Y poco más, yo voi quedar yá per equí dando una vueltina y convídovos a venir, si nun ye esti añu, pal siguiente. Y hasta aquí la tercera temporada de Cosplay Presta. Vémonos na siguiente temporada mui pronto.